Ebi bụ afa gị? What is your name? I'm good, I'm good. Afa m bụ David. David onye? David Adeleke. Hey, two, only two, only two. Hello guys, hello people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you're watching me from. Today na the first time wey you just come across my YouTube channel and you never say subscribe. What are you waiting for? Subscribe to my YouTube channel for more videos. Press the notification bell in case we upload any new video, you will be the first to be notified. For my return subscribers, thank you guys. I really appreciate una. I beg una still dey help me dey share my videos. To share the video na 100% free. And as you do, may God highly bless you. Thank you, guys. Guys, at the moment wey dem send Nigeria musician, the biggest Nigeria artist in Nigeria, Davido, say, ah, make old Davido, make e dey find him wife o, no be to go marry wife, but dem talk so. Ah, na you promise say you go take care of us o. Na dem come give Davido, say make Davido dey find him wife o, guys. No be small thing. When you dey see all those kind love, love sef go dey hungry you. Although say people dey talk chon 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 for here, dey talk for there, say, ah, upon all wey the guy do reach, the girl still accept to marry am. No be the one wey dem talk come out, no be that dem say, ah, na that one no good. Congratulations to them on their traditional wedding. Big congratulations to them, because no be everybody go say, ah, she want to go marry artist. Never. Never, oh, especially man wey be say no dey fit dey stay for one place. So if this girl fit stay, upon all say she get everything, the man, at times you go dey ask me say, abeg, wetin una want? Because I no know whether dem know wetin dem want o. Because this girl get everything. Chioma, she get everything wey be say man go say wan want for woman. Because if na backside, she get am. If na front, she get am. Fine nko, she get am. I never see am say she come dey drag people online before say, ah, because she na star girlfriend or fiancé or baby mama, then wey dem never marry, or star wife, make she come begin dey drag anybody. I never hear am before. The lady suffer dey calm, she dey on her own. So I no know wetin Davido still dey find for outside before, because I never see the women wey be say dem come dey talk say she do this one, she do that one, wey be say, say Davido, he do this one, he do that one, wey be say dem fine pass Chioma. None of them fine pass Chioma. So I no know wetin men, wetin dem want. So abeg, make women, make dem ask men say wetin dem want, or make dem use their mouth to talk come and say, ah, na this one na dem want o, because me myself, I no know. So guys, congratulations once again to Chioma and Davido on their traditional wedding. Thank you, guys. See you on my next video. Please watch the video till the end. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Abeg, make Davido find Chioma well o. Make e find am well so that make Chioma no sweat at all. If he dey sweat, because he na man, go fit take am. Thank you, guys. Watch the video till the end. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. And bye, guys. Ola. Let's go, let's go, let's go. Mommy. Alhaji, clean all the road.